Dolok Jubin Kesna Toyi MNJ God Nakotimani Kuboikok Lokorokni Buskango Nukjagai Faika Oborokno Khanamani Yagolo Joto Lokorok Belaikeno Wana Laija Tabuk Hinke Joto Lokorokno Saimanani Muchungjagoje Adino Jubunni Logiwo Tamo Ongkha Tamo Ongmani Bagai Bo Amsuk Komor Kaya Sanino Amsuk Dati 55 Yaro Thainani Nangkha Tamni hingangke bo jepro thuyo adino bo Singapore ni kaisa belaikino kotorma jagao perform khlainan bagai thangnani tei bo adino fit phat tei sagrogo kuno bemar amukahai keroi joto fit no tei Singapore borok rok bini fans following je tongnai rok bono khalogoi nasinglai khatung khajak khlai aboni srapsani yagolo kheno खबर खामिया खोनानानै मांखा जे जुबिन गार्ग o songsarno yakaroi गोलांखा hinoi belai kheno khairokba sincha o news rok khnamani yagulo joto borok lukurok belai kheno malangsa laijak tei wana laijak achomsa bahaike omo kahai ongoi mankha hinoi tamni hingangke bini saksori o kuno dukhu bemar amo kahai rok koroi saksori joto susto shorir no tei bo ajorao adino first time swimming khlaio hai hinoi no lukuro wansukha bo swimming khlaithani o first time khlaioi no kologoi thikna hinoi hama hoimani angoi fiaba o video clips rok amsukke viral ongoi tongo aboro no police rok khel khlai naimani yagulo nukha je o Jubin Garg thuimani kuno hatsaya obo kuno incident ya obo ongkha buini snamja kaisa planning butharmani se hinoi tei omo je jaga tei police rok nugui sok khlaika puilao hingangke Jubin Garg yo tobujate tei bini dor rok gana gini tongo ar jaga o borok monilai kok salaijak joto ek khlaioi Mini gana gini borok rok tongo teamni borok rok tongo tei joto normal no cholilai tonglai mani borok ajorao aboni yagulo no tei kaisa video lukurokni buskango nukjagoi phaika bo ajorao life jacket kanoi tongmani bini thani o floating mat bo tongo tei life jacket bo kanjak bo hingke norok wansugui mankhana joto safety bai akobai no bo swimming khlainani bagai ongkhornani nai tongo ajorao fiaba aboni yagulo no emon je bini logio gotna gotinani nangkha o swimming khlaimani yagulo no bono tei nugnani nangliya aboni yagulo no Jubin Garg thimani yagulo bini bihik social media o phai nukjagoi sapaika je ani bwsai thimani obo kuno incident eba kheba accident ya obo ongkha buini snamjak se hinoi angke bono bisas khlaimania o duniao bo kuni dino sak thimania obo kaisa buini wansukjak snamjak planning se hinoi phai sapaika social media o nukjagoi Tangai ngangke amsu kotorma event to singer kotorno nuhunmani yagulo bini joto safety no naikolnani nango potamo khlaiya tong aboni bagoi no bihik sok khlaika kebno phano bisas khlaimania bo thaimani ukulogo masani yagle tongnai hinoi o joto bihikni kogrok no naiyui police rok investigation khlaimani yagulo duijona borok no Daud eba kheba sok khlaika tei a duijona borok no bo police rokni hirasha bo romoi naharkha a khorokni bisingo khoroksani bumung kha Siang Kano bo organizing community by khobjak tongo tei bo no opura event rok no organize khlaio tei wana jagnai kok hingke mose Siang Kano kuno normal borok ya bo purbo TGB Bhaskar Jyoti Mahanni Bufayung Kusu tei tabuk hingangke Assam Rajyoni Suchyo na Ayogni Mukhya Suchna Ayog bo khoroksa Jubin Garg ongkha amsuksa kotor singer bono jotno sinibayo oborokno tei jiles namani bagui no bo amhai khlaikena hinui sok khlaio aboni yagulo tei khoroksa tongo khoroknini bisingo
Siddharth Sharma ni je event manager a borok no bo police rok sok khlaikha tei sajagui tongo je o mangnai ni uporo je case swnamjakmani abo Jubin ni case ni slai alada bo tongo boni uporo money laundering yakheba financial crime ni kaisa Daud khlaijagui tongo borok khoroknai ni uporo Siam kanuni nogo kwbangma document rok mankha kwbangma company ni fraud kagaz rok tei sarkari daftar ni swnamjak kaisa seal stamp rok kwbangma no mankha aboni logio kwbangma boino thokaimani rok bo mankha bini nog ni simi hingke songmo hingke omoste amsuk jora kubui kok lukurok ni bwskango nukjagui phaikha hingke bo bai Jubin Garg je thwimani oboni connection re tong phiaba borok rok uansuko amsuksa borok gila mao security te tongna nango amsuk singer kotor thangmani yagulo je organize khlainai rok oborok kisa naikolnani nango amsuksa naikolmani yagulo bo bahai amtui khlai amsuk incident kotor ongui mankha Jubin ni umor matro 52 bosor siko tei bo purapuri no active je stage o thangui kotorma performing khlainani bagui stage performing ni tui tei kwbangma recording kotor or jagao bo joto jaga no fit omo kahai borok ni logio amsuk durgotna kotor kotimani yagulo lukurok ni bwkhao hojom ongya ongui tongo tei jotoni slai wanajaknai kok hingke bini gana gini scuba diving ni borok rok bo tongo tei yo to kwbangma borok rok bo tongo ar jagao phiaba jorao bo amsuksa kaprai tongo theinani bagui phiaba ganao kebo phai bono chubana eba khiba help khlainai gwereikha Jubin Garg ni big sakha ar jagao je program organize khlainai manager tei pura staff no sok khlaio borok no bwthathani o tongui manna hinai tei kaham khlai naikolnani bagui koikha bihi Tauni hingke Jubin Garg je thwimani report tabuksuk jora public khlaijagyakho Guwahati Medical College o bini tei kaisa postmortem khlaijakha 23 tariko phiaba tabuksuk jora amsuksa din lai thangmani yagulo phano o report bwskango phai nukjak phaiyakho Mobo tei kaisa songmung kotor je o postmortem report tangui tabuksuk jora public khlaijagyakho